Dunsanak kito dari Talang, kito tinggakan dulu ka Siti Rasani. Barikuik kito bari kandak dari rombongan Paguron Raun Sabandih, Panindahan sabuah lai ko dari Dawan. Yo, Iwit Kato Parnamo, Wit, di lagu Manarakan Baliau ko, Indang Balimbiang, 50.000 dari Panindahan Raun Sabandih. Iwi sayang, Kak Tana, Kak, aduik, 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 Ina kangen, aduik. Jangan payah baputa kamari, kiro pintu dakek siko tu. Alah, bunyi kok. Urang Balimbiang. Siriah jo cerek aia, ka pasan basa nyo ndak apo, ndak ado lajang panjang tokek tabu, tapi buek cerek aia. Ulang pantun Iwit tadi baliak, pasan basa. Kan ndak mungkin jahek nak urang, kalau mungkin Iwit Rina lah katonyo. Pasan dah pasan. Iwik banyak, tapi sabanta dulu. Sabalun Iwik ka gateh pasan dari Raun Sabani Panikahan, ado pasan dulu dari Labasa. Labiah sajam pulo kiro kunjuang ini adalah, tapi sabalun itu ya, ko dari nan bakandak lagu dari Panikahan, tapi ini Angek, angek. Disangko kok elok, Emilia ko tadi bapindah mikro, kayaknyo kiro labiah tajam pulo. Labiah tajam pulo. Asli. Tolong tanyokan ka Nabasa. Nyo kan bawa cerek aia. Lai bara aia tu cerek kan. Cerek tiri dah bawa dah. Itu ndak cerek tiri. Sadang taganang lah aia ni. Lelok ni. Dia beko. Kalau iyo taganang, aia cubo lah minum. Bang, kok iyo taganang, aia cerek ka basa, dah basa, wih, dia nampak ka kami. Kalau bantu iko Siti. Alah, tarimo bana. Abih untuang salah lah. Hah? Kato lai. Cubo lanjut. Indak kacau. Nyo kawan bela. Kok pasal dia ni, weh? Ayo tu. Sasak tadi dah basah ko. Nyo mangatokan cerek baraya, tapi nyo tapi awi je. Yun. Jan dibaco-baco. Bini Uda tigo, Yun. Taragak baco Uda bacakak. Baco. Bini Uda tigo, baco. Wah, satu lagi cakap. Jan ragu lai kalau itu kama pai nyo sudah buek iriang ni lai. Sudah dicari lagi. Dah, Yun. Di lagu berikut lah, kito papanjang, kito tinggalkan dulu. Nan balibiang kandak dari Raut Sabali. Tapi kito dek sangaik batumpuak. Yo, tapaso saketek surang dulu lagu kito ni. Kandak barikuik, ko patah sakali 50.000 pulo dari dahulu. Ado pulang, ado pulang. Ado. Nah, ko patah 50.000 basadong dangdut. Kasih Rina dulu lagu baletak dari dahulu tadi, Kapompong. Solok Gantiang, eh? Solok Gantiang. Solok Gantiang. Den, den, belai, belai, acio. Kerpompong. Kerpompong. Kerpompong, lagunya Kerpompong. Tolong aku baca dulu. Jan baundai babapak. Dan tolong Ina jalehkan status Ina ba. Sabab, aku pasan bang dulu. Sabab bari itu nah. Dek Ina giliang lah lado, bia babang puluik mancari ka di gulai, samo di pondok kito makan. Kalau lai Ina sadang marando, babang puluik lah lamo perai, raso-raso ka cocok paretong kami. Baolah baso Batak tu, ya. Pulang, Medan. Oi, nan ka pompong dado, iko kandak lo diri. Oi, lah babang puluik lalai. Oi, babang puluik. Di ma lah ko, di ma lah ko pompong. Di ma lah ko nyo kini lah ka sorong. Raden Dio. Ai iyo payah, ai kasiah ka dorong abang, lah sulik bana bini, makan jua suruik, makan jua suruik. Karang lah ko nenek inyo lah dirinyo, di ma lah ko nyo kini lah ka pompong, pompong pati jangan. Pado pasan dari Dakari Basa malalui Danji Kinari, babisiak Dakari ka Danji. Sampaikan ka Emilia, sapo-sapo jo lah Dakari Basa. Lah barubah nak yo. Sabab baliau itu tadi. Simpang Ampek Biru ka pantai, Kampak Nan Dari Pamatang Tinggi. Di bawahnyo ado basurau tampek mangaji saisuaknyo. Sungguah pun kasiah tak jadi sampai. Emilia lah arek jo nan kini, tapi bao jo Dakari lujuang pantun ka bobek karagak salamo ko. Jauah jo dakek, oi, kamari sampai Baruak Haji Kinari tasabuik namo. Kalau badendang tu pasal dek karibata Malayu Haji Kinari, caliak-caliak pandang je lah muko dek karibata, batambah bujang, batambah bakilek, kan saja bisa je. Lai jauah jo dakek, ondeh lai sampai, lai lagu ka pompong nagari. Ai samalam ko, lai ondeh samalam ko, ai garam badan inyo nan kanduang, timbaknyo kini lah lai rusak badan inyo. Ko ado pasang kawan dulu dari Daujang. Daujang Tanah Garam, sipakat tuan rumah tu kanai adek gurau kito, Daji. Kalau ka karibasa tu ibarat Malayu nyo lah sampai ka subarang, lah dapek kapak, nan Haji Kinari baa carito kan. Karintang macam minayi aja. Lanjut. Dari, lanjut. Tunggu dulu, sampai empat dulu. Sampai, sampai, nah. Oi, sajak kasiah jo Mak Nari lai indak sampai, lai ondeh sampai kini. Denai barando juo, lai barando juo. Nah, dima, dima nyo lah, lai, Mak Nari lah balabo, denai kini barando juo. Buaknyo. Guna, Pak. Sancak iko ngandung. Balik bagitu. Balik ko marando. Tu Dewan di pangan. Dewan ma? Si Wan di pangan, pangan. Sia? Dawan. Kalau Dawan ada dalam. Akhirnya ada pelamunan itu tu. Lai ingek dek takana jo bagi dek si M dak karibasa. Ah, kalau jo basalam lah beko jo dak karibasa. Ado tu, dak nan merah nan biru ado, ado dalam. Dari Haji Kinari. Lanjut. Oi, kok ka dibaco, salam basalam ajo Mak Kari ka baimbak. Indak ka rusuah denai nan merah ka limo jo biaso. Oi, jo biaso. Ai, di ma, di ma nyo anak kanduang, di ma nyo kini lalai. Salah den inyo. Ai, dek nan lamo Daujang, denai marando Daujang, oi, sampai kini Dawan, den nanti juo, oi, den nanti juo. Oi, indak nyo randang Daujang, onde dari tampuaknyo, oi, sampai kini den marando juo. Sibako ati daan, oi, malam kini, nama jo jando tak baranak, takana pulo, nama takana pulo. Karano nako den dinyo, dinyo, di ma nakonyo, ini konyo, ini yang akan dinyo. Dicari di agak kari, babaju merah, malam kini, oi, sarupo bana kari, jo urang lamo, oi, jo urang lamo. Karano nako den dinyo, dinyo, di ma nakonyo, ini konyo, ini yang akan dinyo. Sairiang dek lagu iko kami rombongan Pagurau Sago Simpang Pulai dek karano hari lah laruik, izinlah kami dulu. Dulu kami salangkah kudian dunsanak ka satubi, namun hakikat samo sajo, tingga dunsanak samantaro. Semoga sukses buat kito sampai salasai. Yo, Kak Ye, ambo mawakili sabagai tuan rumah mangucapkan tarimo kasih, salamaik jalan, dan sampai batamu baliak kito dalam gurau. Iyo tu, Mak Ye. Ah, capek rancak, capek pulang pasan basa, iriangnyo jando tu tarinya. Dari Kabatan. Tanyo. Di mana, Bos, ko? Di mana, PS, ko? Yun, kalau ka Bang Haji tu jan Bang Haji sajo, mantan, mantan Bang Haji tu. Dan sudah ko dari Dabari, dari Paninggahan, sabalun kito alih ka lagu nan lain, nak Iwit Sanabut. Iwit. Kau Dabari tu jawapan tu. Lumbo-lumbo bik silasiah jambi, aua bengkok tangah halaman, diambiak untuak ka ampaian kain. Cubo-cubo wik kasiah jo Dabari. Kok elok ambiak ka pamenan, kok ndak baru siliah ka nan lain. Ko ado pasan dari Haji Kinari, karano Emlia ndak namuah batangguah pulo basalam ka Dakari Basa, dikit Dakari kabake Haji, bialah Iwit basalam untuak Iwit, ko ado untuak ado tampaknyo nan merah sana. Dari Dakari Basa. Beko salam aman. Lah, kito tinggakan dulu kalau beko, kalau kito dah banyak. Kito sering banyak. Baru suruh kito banyak. Di lagu barikuik ko 50.000 kandak dari Kinari, dari Dayu. Yo, Junita kato partamo. Lagu bamintak ka lagu panaragan baliau, Sariak Mangai. Bawa dah Haji Bujang Pantun, sabab pado itu. Tasabuik bana Dakari Basa, urang pagurau di Tanah Garam. Dima bagurau lai inyo tibo, pandai bakawan lai inyo bantu. Arok Junita mambari kaba, kaba ka paubek palarai damam, tapi barito buruak dari tarimo Junita lah sayang jan nan lain. Sariak Mangai. Hadiah Sariak Mangai. Ya kan? Itulah papetong-petong dulu aja. Itulah kamari. Iya, ditolong aleh. Iko kandak dari Oi, lalu Alah pulang, nah. Alah pulang. Dia buat kacang goreng. Dia buat kacang goreng. Dia kacang goreng. Berarti ndak urang Sangka kan tu baso tu. Iyo, Lia, Lia, rombongan Lia dulu. Lia datang. Hari Rabu Lia kan. Ya, Pak. Udah ndak ada lagi kamu ya? Udah ndak ada, udah ndak ada naik. Kan ndak uang awak ada kan? Udah ndak ada naik sudah. Lah randa baterai.